Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги бүгүн Иван Николаевич Сипцев кэриэһигэр аналлаах биэриибитин биир чаас устата көрө ыҥырабыт. Бүгүн биһиги бу Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренера, био тахса маастары бэлэмнээбит, алта норуоттар иккаллааҕы кылаастаах маастардары бэлэмнээбит Иван Николаевич Сипсов туһунан ахтан санаан ааһыахпыт. Бүгүн биир чаас устата манна кини бастыҥ иитиллээччилэрэ, кинини кытта бииргэ үлэлээбит үөлэннээхтэрэ, спорт салайааччылара кэлиэхтэрэ сөп. Онон буоллаҕына бүгүн ыйытыылары ылбаппыт уонна бастакы чааһыгар ыалдьыттарбын билиһиннэриим. Ол курдук биһиги республикабыт спордун министрэ Леонид Николаевич Спиридонов кэлэн олорор. Уонна уонна 1993 сылтан саҕалаан 2003 сылга спорт министринэн үлэлээбит Виктор Петрович Ноговицын оччолооҕу кэмҥэ бу ШБСМ уор салайааччыта Юрий Петрович Баишев бу, бу, бу дьоннор де Иван Николаевы бастаан бэлиэтии көрөннөр куоракка ыҥыран үлэҕэ ылбыттара, ону дьэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Бастакы тылы мин Леонид Николаевич Спиридоновка биэрэхпин баарабын, биһиги спорпут министригэр. Сөп, махтал, Николай. Тобасатан туран, мен бүгүн биһиэхэ эмиэ спорт эйгэтигэр улахан үтө үөрүүлээх күн диэххэ наада. Бүгүн бу биһиги спортпут ветераннарын күннэрэ, онон итиитик истинник бу тугунан туһанаммын барыларын биһиги спорт ветераннарбытын эҕэрдэлиибин. Ото кинилэргэ бу спортка бэйэлэрин олохторун биэрэн спорт сайдыытыгар үлэлээн-хамсаан кэлбиттэригэр улахан махталбын тиэрдэбин диэхпин баҕарабын. То Иван Николаевич туһунан этэр буоллаххына, то Иван Николаевич бу элбэх киһи спорду таптааччы билэр. Биһиги Сахабыт сирин отон сүрүннүүр тренерынан элбэх ылларга үлэлээбитэ, элбэх улахан спортсменнары иитэн таһаарбыта. Ол курдук отто саамай улахан билиҥҥи көрүҥ билиҥҥи кэмҥэ оттон саамай ситиилээхпит оттон Аял Лазарев курдук улахан ыйааһыҥҥа улахан хардыыны оҥорон Олимпиадаҕа бэһис буолла, Азия чемпиона, аан дойду кубогын үһүс призера, оннук курдук спортсменнары иитэн таһаарбыт оттон Иван Николаевич Сивцев бу куһаҕан ыарыыттан биллибэт ыарыыттан диэххэ да өр өр кэмҥэ бу ороҥҥо сытан оттон бу дойдуттан барда. Оттон үөрэрбит диэн кини бэйэтэ баҕарар олоҕунан олорон бу саха сиригэр дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэтин туһатын биэрэн эдэр ыччаты иитэн сүрдээх үчүгэй олоҕу олорон онуттан ситиһиилэнэн барда диэххэ наада. Кини билигин оттон Саха сирин үтүөлээх тренерина тренер аатын сүгэр, Россия үтүөлээх тренерин аатын сүгэр, оннуттан бу кэккэ сылларга кинини былырыын Россия бу үтүөлээх спорка үтүөлээх үлэһитин оҥорбуппут. Оннуттан бу Коркин турнира буола турдаҕыта буолан ааспыта. Онно киниэхэ оттон бу Коркин премиятын үрдүк аатын туттарбыппыт. Оттон бу быһаарыыттан ааспыкка биир радио артахпына, телевидение артахпына ыйыппыттара. Бу өлбүтүн кэнниттэн тоҕо биэрдигит диэн ону кини өлүөн иннинэ бу сайын быһаарыллыбыта. Бу премия биһи өлүө диэн билбэтэх буолуохпут онно бу Коркин кэмигэр туттарыахпыт диирдахпына ти эрдэ баран хаалла диэн этиэхпин баар. Онно ти Коркин премиятын бу бүтэһик кэмҥэ тут кини ааттыгар туттарбыппыт диэн. Онно то бүгүн бу убайдарбыт кэлэн олороллор, кинилин үлэлээбиттэр, кинилэр элтэй эмиэ элбэҕи кэпсиэхтэрэ. Иккис түһүмэххэ тренердар, соратниктар, онуттан үөрэнээччилэрэ кэлэннэр эмиэ элбэҕи кэпсиэхтэрэ диэммин тэтэбин кылгастык инник. Дьэрэ, Виктор Петрович Ноговицыҥҥа тылы биэриэххэ, кини оччотооҕу кэмҥэ спорт министринэн үлэлиир дии. Онон бастаан дьэ тугу хайдах үлэҕэ ылбыккытый, ону тугу бэлиэтии көрбүккүтүй Иван Николаевичка? Тоҕон сыллаахха ыам ыйыгар министр буолабын. Уонна буолааны бэйэм аттан идэбинэн туохпун улахан спортка сыһыаннаах. Союз сборнайыгар үлэлээтэҕим дии. Инньэ гынан буолааны улахан элбэх чемпионнары иитэргэ испэр баҕалаах этим. Ол иһин буолан дьэ туохтаатым Коркин кэнниттэн оскуоланы тэрийэр кыахтаах киһи суох диэн өйдөбүллээхпин. Инньэ гынан буолан дьэ оскуоланы тэрийэр киһини көрдүүргэ диэммин күрэхтэһиилэри көрөбүн, оҕолор күрэхтэһиилэрин. Ону ол Тиэмин көрөбүн, оҕолору көрөбүн. Хайдах тусталларын, хайдах хараахтырдаахтарын, хайдах тренердэр оҕолоругар сыһыаннаһалларын. Оны арай биир тренер күн олорор тренер холку баайтык сыһыаннаһар оҕолоругар. Олор хотторон таҕыстахтарына оҕолор хайдара билете хомойбут, ытамньыйбыт эйин курдугин буолаллар. Ону буоллаана кини хайдара бу сүргүлээбит даҕаны сөбүлээбэтэх да хараҕынан көрбөт, үчүгэй баатык көрөр. Уонна буоллаана ол оҕолору дьэ саналарыттан кууһан били көхсөлөрүн эҥин маннык туох сотторун ууран эҥинэн илдьэ барар. Ону хайда эрэ бу оҕолорго наһаа үчүгэйдик сыһыаннаах киһи эбит диэммин сөбүлүү көрдүм. Аны оҕолоро буоллаҕына техникаларынан, тустар техникаларынан уонна, уонна көбүөргэ киирдэхтэринэ хайда эрэ маннык сүрдэрэ күүрэр эҥин эбит. Ону сөбүлүү көрөн бараммын бу билэр дьоммуттан Юрий Петровичтаахтан туһаннык ыйытабын. Ити кимий диибин. Ону этэллэр, эти ууһалдан тренерэ дииллэр. Ону инньэ гынан буоллаҕына икки күрэхтэһиигэ көрдүм. Оннук онтуга да уларыйбат эбит. Ол иһин иккис күрэхтэһиигэ ыҥыран ыллым. Ыҥыран ылан бараммын кэпсэттим. Ону улахан кэпсэтии тахсыбата. Ханныгый, тугуй, хантан сылдьаҕын, ханна үөрэммиккин иҥин диэн. Онтон кэнники билбитим буоллаҕына, ким Дмитрий Петрович Коркин дьарыктаабыт эбит. Уонна буоллаҕына, билигин өйдөөтөхпүнэ буоллаҕына кимниин Михаил Степанович Скрябини кытта иккиэннэрин оҕо оҕолору дьарыктыыр тренергэ анаабыт эбит. Бэйэтэ буоллаҕына Уһалдаҥҥа ыыппыт уонна буоллаҕына ШФСМ-тан туох ыыппыт штат эҥин биэрэн туох Михаил Степанович Скрябини буола куоракка хаалларбыт. Онон буоллаҕына Дмитрий Петрович ола тарбаҕар баттаммыт дьоннор эбит дии санаатым ити киһини. Ити кэнники биллэҕим дии мин хойут. Онтон дьэ Уйбааны кытта буоллаҕына кэпсэтэн оннук алтыһаммыт дьэ туох бу Юрий Петрович Таайын кытта биһиги туох тренердэрбитигэр, эҥиннэрбитигэр дьэ дьиэ эҥин булан биэрэбит хайыыбыт туруорсаммыт. Оны Иван Иван Уйбааҥҥа буоллаҕына түөх хостоох дьиэ булан биэрдибит. Уонна күһүн киллэрдибит. Уонна ШВС туоха училище Олимпийскай резервэ үлэҕэ киллэрдибит. Оны дьэ Уйбааны кытта оннук хас даҕаны элбэх кэпсэппитим. Ону мин санаам буолла маннык. Били бэйэм Союз сборнай тренердэрин кытта элбэх өйдөөх баай дьону кытта, опыттаах баай дьону кытта кэпсэтэн минигин өйдөбүлгэ кэллим. Үс араас тренер баар эбит таһымнарынан. Бастакы тренер буоллаҕына оҕолору кытта үлэлиир уонна буоллаҕына оҕолорго тулхадыйбат баҕаны үөскэтиэхтээх эбит. Ол гынан баран, киһи барыта күүстээх буолбатах буолла, кыахтаах буолбатах. Ону били айылҕаттан айдарыылаах, кыахтаах, сэниэлээх оҕолорго оннук иҥэриэхтээх эбит. Оттон иккис таһым буоллаҕына, бу тустуу техникатын албастарын туруоран маастарга бэлэмниир тренер. Ол маастарга таһаарыы эбит. Үһүс таһымнаах тренер буоллаҕына туох эбит. Бу оҕо баҕатын албастарын барытын дьүөрэлээн кини өйүн хайыннарыахтаах эбит. Бу күрэхтэһии өйүн. Кими кытта хайдах тустуохтааҕын, кими кытта хайдах буолуохтааҕын албастарын уонна буолан ол тактика диэн буолар буоллаҕа. Ол иһин буолан Дмитрий Петрович Коркин ол кимиэхэ Преображенскайга ыытар романы бу кимиэхэ Бураковка барар буол Байбал. Онон мин итинник аналаах дьэ уолаттарга тренердэрбэр куруук этэбин, ол кыма олох ылымматтар. Ону Уйбаан буола ылынар курдук буолар. Ол иһин буолан Уйбаана туох да үрдээн сөбүлээммитэ. Дьиэтигэр иҥин тииһэдьэбин, аны буолаана били бэйэм буолан туохтыыр өйүөх буолбут хаччыбыт иһин олох кыра. Почти туох кэриэтэ буолла. Биэс эрэ мөлүйүөннээхпит. Ол иһин буоллаҕына били кими эрэ өйүүрүҥ иҥин диирин сүрдээх уустук боппуруос. Ол иһин буолан кинилэр бу туохха билэмнэрин, туох хайдах ситиһиэхтээхтэрин ону барытын ыйыталаһабын иҥин диибин. Ону дьин Уйбаан дьиэтигэр ыҥырар, дьиэтигэр тиэммит олорон кэпсэтэбит. Онно Алла Алексеевна аны буолан били дьиэ сыһыаныттан эмиэ тутулуктаах киһи үлэтэ тахсара. Ол иһин буолан мин били өйүөх буолбут дьоммор өйөх өйө ханаалаах дьоммор тиэммин дьиэлэригэр сылдьаатыыбын. Ону Алла Алексеевна бу дьиэтэ-уота ырааһыттан уонна буоллаҕына аһылыга-үөлэ үчүгэйиттэн, сыһыана үчүгэйиттэн туох да үрдээҕин Уйбааҥҥа наһаа эрэммитим күүскэ. Уонна билигин Алла Алексеевна уонна оҕолорго бу Уйбаан суох буолбутунан кутурҕаммын тиэрдэбин. Дириҥ кутурҕаммын тиэрдэбин. Юрий Петрович, эн ханаан. Виктор Петрович эппитэ барыта чахчы диэххэ наада бу. 93 сыллаахха министр буолан баран бу спорт эйгэтигэр сүрдээх элбэх уларыйыылар киирбиттэрэ диэн баарым. Оттон мин Уйбааны буоллаҕына ити 1981 сыллаахха Душанбега үөрэҕи бүтэрэн кэлэн Дмитрий Петрович кинини дойдугар таххан үлэлээ диэн ШВСМ тренеринэн 13 сыл устата үлэлиир. Бастаан улахан дьону уонна армия сылдьан кэлбит уол армия барыахтаах олорон улахан дьону дьарыктаабыта. Онтон примерно чэ үлэлээн иһэн толкуйдаан все-таки перспектива оҕолорго диэн оҕолор группаларын набордуубун дуо диэн набордаан үчүгэй баайы оҕолору ылан үлэлээбитэ уонна ситиһиилээхтик үлэлээн балай да уопутурбутун кэннэ бу Виктор Петрович төһөбүлэһэн бараммыт все-таки 10 сыл үлэлээбитин кэннэ 1994 сыллаахха биһикиннэ Дьокуускай куоракка училище Олимпийского резерва старшай тренеринэн кэлэрбиппит. Уйбаан киирээт да өр буолбатаҕа. Примерно 94-95 сылларга результаты көрдөрбүтүнэн барбыта. Алексеев Дима диэн уола уонна Егор Охлопкова Россия бастыыллар. Онтон Егор Охлопков дальше тустан баллаана эһиилги сылыгар эмиэ тугу Россияны кыайар Европа чемпиона буолар. Вот, аан дойду призера буолар. Михайлов Дима аан дойду чемпиона буолар. Ити 95 сыллаахха. Оннук дьэ уолаттара таххан барыларын дьэ үчүгэйдик сааһылаан результакка тириэрдэн барбыта. Ньукулай ити сүүрбэҕис Федосеев Илларион аан дойдуга бастаабытын кэннэ сүүрбэҕис сыл буолан баран. Дима Михайлов. Дима Михайлов. Улахан ситиһиилэр. Онон хайдар эрэ эрэл кыыма үөскээбитэ. Кадьык бу Уйбаан чахчы үлэлииһи диэн. Кини сүрдээх ирдэбиллээх үлэтигэр оҕолорго сыал-сорук туруорар. Только биир ыарахан баар этэ ити биһи үлэлиир дьылларбытыгар, сылларбытыгар үп-харчы төрүт аҕайаат. Бу мин холобур управление спорта выше достижений диэн ШВСМ ону училищены халайан олорон биэс основной көрүҥҥэ көрүллэр хаччыбыт 600 эрэ тыһыынча этэ. Инньэ гынан буоллаҕына баар уһуга Дальний Востокка сбор, Дальний Востокка кытты, Россия сбор уонна Россия кытты. Онто атыҥа тиийбэттэ. Уонна аҕаларын уолтарын туһунара сатаан бу тренердэр сүрдээҕин үп-харчы көрдөөн дьэ эрэй да бөҕөнү көрөөхтөөбүттэр. Ол иһигэр Иван Николаевич. Уолтарын игиэн баҕарар тыыппалаах результат көрдөрүөн сөп оҕо, но хаччы суох. Онно ыарахан балаһыанньа этэ. Ити аҕана. Оны туохтаатыбыт биһиги Юрий Петровичка кэлтэбэн биирим. Правительство үлэлиир тойоттору, зампредтары, министрдэри уонна улахан тэрилтэ халайааччыларыгар биографияларын үөрэтэбит, уонна үөрэтэ үөрэбит тиэммит көрдөһөбүт. Эм бу көрүҥҥэ баһаалыста председатель буол диэн федерация. Инньэ гынаммыт түөрт аҥаар мөлүйүөн эбии булар буолбуппут. Ити кэнники бу Юрий Петрович кэпсээбитин кэнниттэн ити кэмигэр. Да. Оннук. А так Иван Николаевич буоллаҕына сүрдээх сыл туруорунан били үлэлиир. Уонна буоллаҕа мин этиэхпин да ити Виктор Петрович үс суол тренер баар диэтэ. Мин буоллаҕа туох диэн этиэхпин баарым. Бу холобур көмүс тустууга күһүстэн таха тренер үлэлии сылдьарыттан ол бириэмэҕэ результаты оҥорор сатаан оҥорор результат результат оҥорор тренер ахсаанна. Бу биэс тарбах ыйар баппат. Эптэ. Нэһиилэ батарто. Оннук холор Иван Николаевич буолла оннук кини сыал-сорук туруоран результаты сатаан оҥорор тренер этэ. Атыттар просто этэргэ дылы үлэлииллэр, но результаттар олох кэлбэт. Кини урутта тугуй? Дьарыкка оҕолорго сыһыанынан тугу бэлиэтээн диэххэ сөп? Мен ити Егор Холопка холобуругар этэбин да. Ити вопроска. Гоша Хлопков олох Те мин хойус спорнайдарга тэҥниир буоллаҕым. Кини ол кэнэ оҕо буоллаҕа дии. Ону бу бастатан туран буоллаҕына өйдүүр дьоҕура наһаа улахан этэ. Гоша Хлопков иккиһинэн буоллаҕына кини сэниэтэ толору. Аны уйул бүтүн уйулҕалаах. Хаһан даҕаны били учууталлар оҕолорун борбуйдарын көтөҕөн эрэр оҕолору мөх-төмөх буоланнар төрөппүттэрэ өрөҥүс-төҥүс спецсоветтааннар уол оҕо уйулҕатын алдьаталлар эбит. Оны мен министрдиһин дьамын оскуолалары кэрийэ дьамын учууталлар эппиттэр, оны кырдьаҕас учууталлар. Онтон буоллаҕына бэйэтэ эстэр быччыҥнаах. Ол буоллаҕына реактивно-баллистическай диэн научнай наада Верхошанскай суруйуутунан ол быччыҥы көрөннөр ити Карапетяннаах Морозовтаах кэлэллэр. Били Тбилиситтэн манна хахайрыгар дьарыктыы. Ол киниэхэ баар этэ. Уонна та аҕыйах уолаттарга бааллар эт билигин даҕаны. Уонна туох да сүрэ күүстээх. Ол сүрэ күүһэ буоллаҕына туох биир харахтара ыараха оҕус этэ Гоша. Инньэ гынан буоллаҕына ити Тимурсанан ол тугун билэбин хөптө тоҕо кини туораабытын ол кыман ити дьиҥнээх олимпиец буолуохтаах киһибитин киһибит. Оннук таһымҥа диэри бэлэмнээбит Уйбаан. Уйбаан. Онтон Уйбаан туһунан этэр... Эн кэмгэр кини главный тренер да Мен киниэхэ эрчиллии киһи Кини главный тренер этэ, онтон элбэх эрчиллиигэ дьиэтим. То кини уратыта диэн сүрдээх требовательный этэ. Дьарыкка хойутаабыт дьоннор эмиэ киирбэттэр этэ. Аны кэллэҕинэ наар дьарык иннинэ установканы олох четко турарар этэ. Оннуттан бу тренердары барыларын күүскэ түмэр этэ. Бу эти мээнэ дьоҥҥо эмиэ биллибэт дьону түмэн барыларын ыйан-кэрдэн, сайылайан кинилэргэ сөптөөх сыалы-соругу туруоран бу аҥардас тренердэргэ туруорар, онтон өссө оҕолорго эмиэ туруордар. Ити сүрдээх улахан туох таһым диэххин баар онтон талаан диэххин ол эмиэ талаан. Аны буоллаҕына сүрдээҕин бу бизнесменнэри да буоллун, туохтары да буоллун убедии гынар этэ. Тойттору да буоллун. Сүрдээх бэйэтэ маннык санаалаах, бэйэтэ принциптардаах, оннуттан бу кырдьыктыы сөпкө туруорсан элбэх киһини түмэн, бу хаччы суох этэ дииллэр дии. Ол саҕана элбэх киһини түмэн, хаччы булан оҕолорго условияларын оҥорон, бэйэтин учениктарыгар үчүгэйдик оҥортоон бу сүрдээх элбэх үлэ. Ити билигин ми холобур эмиэ салайааччыны үлэлии дьон, ону оҥорор үрдээх ыарахан. Ини эмиэ хатыахха наада, ини эмиэ өйдөөх мындыр буолуохха наада, бу дьону кытта тапсыаххын наада. Эти үлэни сүрдээҕин оҥорор этэ, күүскэ оҥорор этэ. Вот, ол иһин буоллаҕына Иван Николаевич ити кэмнэргэ сүрдээҕин били команданы түппүтэ. Хамаанданы түмэн, тренердары түмэн, сүрдээҕин күүскэ үлэлиир этэ. Иван Николаевы үйэтитэргэ туома үлэ барыа дуо? Туох бар кинигэ туора баҕар зал аата дуу, туох дуу? Эти эбиһээт оҥоһуллуон наада дии саныыбын. Биһиги холобура дьой кинигэтин билигин кэпсэтиинэн таһаҕалаан эрэллэр, кэлэн барантан туох диэххэ били ахтыыларын иин биэриэхтэрин наада, кини биографиятын хоруйуохтарын наада. Ити өттүтүгэр кинигэттэн өттүтүгин үлэ барыаҕа. Онтон буоллаҕына ити аатын үйэтитии өссө тугунан былаан оҥоһуллунна да биһиги биһит ол былааны үлэлэһиэхпит Уус Алданнары да кытта буоллун биһигини да кытта үлэлээбит сирдэринэн барытын хайаан онтон ити былаан оҥороммут ол үлэтин ыытыахпыт диэн. Ити эн тус тренерин холоро Будимир Григорьевич Яковлев аспыка кэлэ сылдьыбыта биир ону кинигэтин көрөн баран аахтым ээ наһаа үчүгэй эбит киһи билбэтин билэр эбит холобура маннык наар алтыһа дьэр курдуккун онто тик кинигэтин аахтахха дьэ билэр эбит. Холобура кини ханна төрөөбүтүй дьон ахтыытын ааҕан диye киһи атыннык ылынар эбит ол киһини. Ол иһин кинигэ хайан да оҥоллуһунан. Мен Иван Николаевич өссө биир совет ыстаан Холобура кини буоллаҕына адьаха волевой дуухтаах кини холобура ачы бурдук ити хүрдээх киниэхэ сыалын хоруун этиһэригэр хэттэ били Ыарахаттар бөҕө бааллар була. Сыаллаах хоруктаах уонна буолла төрүт киһи тоһуппат дуохтаах эйти. Олох көтөр ити. Этэ. Арааны ыарахаттар үлэҕэ волна эһэптэ онно ханна бара хынтарыйа сөп. О хуйбаан төрүт сынтарыйбаки. Онтуота туохха эмэ биллэр ити ол. Ити элбэхтэ Кавказка сылдьыбыта. Онно Кавказтарга эмиэ инник күүстээх аналаах буолан иннин биэрбэт этэ. Ону баас билэргит курдук Кавказтар күүстээх аналаах ытыктыыллар күүскэ. Иван Николаевы билигин Кавказка ылырык элбэх тренер убастыр. Билигин убастылар. Ханна да ти сразу Иван Николаевич как, как диэн бастыгы кэпсэтиэн тааҕын. Ити тоҕуган алтан быраабыла олоруйар. Инник анан буоллаана били кылган хаалар, уонна буоллаана тобукту аһадьан тустуу буолан хаалар. Хапсаҕайбыт фуох буолан хаалар. Ону биһи уолаттар бу бара Кавказка тиэннэр дьарыктана өйдүү хатыыллар, бүрэтэ хатыыллар. Ону буолан Уйбаан кэлэн Кавказтартан сборга дьама кэлэн куруук кэпсиир этэ. Онно элбэх конфликтная ситуация был. Ол конфликтная ситуацияларга куттамматах уонна бэйэтин хаанын уонна тугун сүрүн көрдөрбүт Уйбаан эрэ. Үлэлээбит тренер. Оттон мин оннооҕор мин бэйэм тохпун кэпсиир буллахтан. Мин молодежкаттан аны өйдүү иккис буоларбар перекидка буолбута Дагестан киинин кытта онно бары элбэх киһи истэн билэрэ буолуо. Кыайбыппын кэнниттэн дьэ Дагестаннары тохсуһуу буолла. Бин ото эмиэ охсуһабын. Аны Уйбаан кэлэн ол Дагестаннары тохсуһар буолла. Ама тохтоттор Николай Чукуров кэлэн тохтоппута элбэх отон киси буолла. Онон бүтэһигэр те ол потасовка буолла. Онтон хим биир ол кэнниттэн өссө дух ылаҥын кини Дагестаннары ыҥыран биһитини утары олордон кэпсэтии таһааран эйэлэстэ. Ити олох сүрдээх улахан инне күүстээх анан. Күүстээх дьону убастыыллар дии, Кавказтар. Кавказтар ол истэн кэлэн олороннор да ити түтүгэр күүстээх. Онто теттим дии үөрэнээччилэригэр условияларын иҥин оҥорор этэ диэн. Мин буоллаҕына Олимпиадаҕа путевка ылбыппар квартира туруорсута буолла. Онно буоллаҕына холобура. Биһиги тохтобулга барабыт, өссө да кэпсэтэ олоруохпутун сөп этэ дии. Онон билигин тохтобулга барабыт, онтон атын ыалдьыттарга кэтэһиэхпит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги тайм-аут биэриигэ бу биллэр чулуу тренербыт Иван Николаевич Сипсев туһунан ахтан-санаан ааһабыт. Биэрибит иккис аҥарыгар эбии саҥа ыалдьыттар кэллилэр, ону билиһиннэрэбин. Ол курдук Степан Петрович Сипсев, барыбакка билэҕит, Россия үтүөлээх тренерэ, бу Иван Николаевы кытта уһуннук бииргэ үлэлээбиттэрэ уонна бу Саха сирин тустууга федерациятын бу 2017 сылтан 2020 сылга лаһалайбыт улахан меценат Семен Максимович Березин кэлэн олорор уонна Иван Николаевич бастыҥ итиллээччитэ үс төгүллээх Олимпиада кыттыылааҕа, Азия чемпиона, Аан дойду кубогын призера Аял Лазарев кэлэн олорор. Уонна 2002 сыллаахха Россия чемпионунан буолбут, ветераннарга эмиэ Россия чемпиона, дии Прокопий Петров. Уонна билигин кини хүрбөйүстэргэ дылы аастахтарга сүрүн тренер, республика сүрүн тренерэ. Үтүө күнүнэн. Бастакы тылы дьэ Степан Петровичка биэрэбин. Степан Петрович бииргэ үллээбит эрэ киһитэ буолбатах. Манна Иван Николаевичка эмиэ дьарыктанан турарда. Дии. Үтүө күнүнэн. Оттон сааһылаан кэпсииргэ кырдьык билигин бүгүҥҥү биирии сыала-соруката бу Иван Николаевич туһунан кини үлэтин-хамнаһын төһө кыалларбытынан оттон бүгүҥҥү передачаҕа тиэрдэр баҕалаахпыт. Ол курдук оттон Иван Николаевич тустууга оттон Чурапчыга оскуолата Дмитрий Петрович Коркиҥҥа эрчиллэн оннук уһаарыллан онтон салгыы Киргизияҕа тиийэн үрдүк үөрэҕин бүтэрэн уже тренер быһыытынан дипломнаах киһи кэлэн 11 алтан инти ахтан аһардыгыт. Онно буоллаҕына оттон кини Иннэ бэйэтин тылыттан урут өтө элбэхтик алтыспыт киһи быһыытынан саамай тренергэр махтанарын мин тоһоҕолуом этэ. Ол курдук оскуоланы бүтэрэн баран дьэ үрдүк үөрэххэ бэлэмнэнэр кэмигэр күһүн кыһыары кыһын кэлэн баччаларга буолуо. Дьиэтигэр илдьэн чэйдэппит Александра Семеновна тон ас остуол көтөрөнөн аһаппыттар. Онтон аһаан бүтүүлэригэр арай Александра Семеновнаҕа баҕар ким эппитэ буолуо, бэлэмнэммиттэр буолуо, Дмитрий Петрович таһаараннар бэргэһэ, шальпик, суппун сон, маннык тобуга ааһар сон уонна бартыбыл диир бэйэтэ этэринэн хайда эбитэ буолла. Ол оннук гынаннар кинини дальше бу үөрэх ыла барарыгар оннук ол биир сыл тренердэспит оскуоланы бүтэрбит сылыгар буоллаҕа дии. Ол оннук бастакы практикатын уһаарылыы барбыт кини. Онтон дьэ ол оҕом хирыллаахха тренерин кытта сибээһин быспакка сылдьан тренерин гар ыҥырыытынан кэлэн ол уже шыбысы мастаатын туппутунан туохха тахсар Бороҕоҥҥо ыытар. Ол онно как раз мин ити сыл үөрэхпин бүтэрэн кэлэбин. Уонна оттон армияттан кэлбит иннэ элбэх биһи көлүөнэ уолаттар бааллар этэ. Эмиэ Дмитрий Петровичка үөрэммит уолаттар. Григорий Андросов, Михаил Петухов, онтон да датын армията Черкаһыттар, убай быраат Черкаһыттар элбэхтэр. Итинник көлүөнэни мунньан дэриэбинэ условиятыгар вот уже республикаҕа эрэ бэлэмнэнии буолбакка, РСФСР чемпионатыгар бэлэмнэнии, дойду чемпионатыгар, Союз чемпионатыгар бэлэмнэнэр үлэлэри олус киэҥ далааһыннаахтык уонна тэрээһиннээхтик бу армияттан кэлбит уолаттара армия үлэҕэ устуруойу гынааһын то бары дьиэлээх маннык семьялаах ин дьоннор буоларбытынан ити проблемалар хаһан да өһөппөтөхтөр буолла хамнас куруук наада кэмэтэ буоллаҕа дии. Ол оннук үлэлээн кини Тарскай аата чөлүгэр түһэр дылы тоҕуһан сыллаахха итинник үлэлээн уонна параллельно ити аҕуһан алта сылтан сыыспат буоллахпына мин итиннэ тэҥҥэ бииргэ аһартаппыт оҕолорун обордаан улууһу кини планета мотоциклынан кэрийбиппит буолунай оҕо оҕону мэҕэһиннэрэн иннибитигэр кэннибитигэр уктан итинник центрга Бороҕоҥҥо оттон оҕону кытта үлэтин. доҕоро табаарыһа Михаил Степанович Скрябин сүбэтинэн оҕолорго сыыйа көһөн үлэтинник саҕаланан уонна ситиһиилэр республика таһымыгар бастаан даже улуус чемпионатыбыт үрдэхтэрэ көхтөөхтүк уонна хатыһылаахтык барар этэ. Оннук үлэлээн ити билигин кэлэн барбыт салайааччыларбыт Виктор Петрович, Юрий Петрович кинини кинини тотоҕуон түс сыла хаманна куоракка көһөрөн киллэрэннэр Олимпийскай резервэ училищетын старшай тренеринэн уонна оҕо ыччат тустуутун полностью киниэхэ итэҕэйиллибитэ тоһоҕолуубун. Ити кэрчик кэмнэр ити кини салайааччыларбыт кинилэр итинник туох дьаһал ылбыттара сөптөөҕүн 2001 сыллаахха Контоевтар аан дойдуга кыайыылара уонна бу манна буолбут чемпионат России олус тон норуот көтөҕүллэн туран үөрбүт көппүт күрэхтэһиитин 2002 сыллаах биир геройа Прокопий Николаевич олорор. Дьэ мин кылгастык бастакы киири тылгэнник түмүктүүм. Сөп. Яра билигин тылы биһиги Семен Максимович Березинге беребит. Тоҕо диэтэр кини бииргэ үлэлиир этигит. Уна бу Аял Лазарев чулан Аял Лазарев бу холобура Кыргызстаҥҥа көһөрүгэр ди оннотон бу Олимпиадаҕа кыттарыгар дьэ хайдах бисиппиккитий хайдах үлэлээн саҕалаабыккытый? Махтал үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Бусанан бу тренердэр үлэлэрин сырдатыы үчүгэй передачалар буолан эрэллэр. Соторутааҕыта Будимир Яковлев туһунан буолбута. Бу тренер үлэтэ сырдатыллыан наада. Бу ыарахан үлэ. Бары спортсмен тренер буолбат. Манна дьоҕур наада. Бу Уйбаан Николаевич курдук үйэтин тухары тренерга, тренер үлэтигэр биэрбит бу спортсменга кини мама папа буолар буоллаа дии. Бары өттүнэн барытынан ол курдук көрөн, бары проблематын быһааран үлэлээн кэллэ. Онон ти Уйбаан Николаевич кытта биһи 2 сыллаахха Заровняев Яков Иванович билиһиннэрбитэ. Онно кини главный тренеринэн үлэлии сылдьыбыта. Сылдьар этэ. Эрчимнээх, элбэх идеялаах былааннарын кэпсээбитэ. Онтон 2008 сыллаахха Олимпиада Пекин кэнниттэн эмиэ Яков Иванович тыын Заровняевтыын уонна Уйбаан Николаевичтыын олорон кэпсэтии буолла. Бу улахан ыйааһыҥҥа тоҕо бии хаҕалар боруобаламмаппытый диэн, тоҕо ол иннигэр биэн эттэ 65 киилэ үксэ. Хаамы улахан ыйааһын хахаларга 68-ка Пинигин Павел Павлович тустубута. Батта улахан ыйааһын элбэх бо. Хеттон төт, 92, 97, 120 киилэлэргэ. Бии отой хуохпут. Инник диэбитим оттон Уйбаан Николаевич эппитэ, миэхэ биир баҕалаах уол баар диэбитэ. Быйыл физкультурнай институту бүтэрэр, 23 саастаах, ыйааһына 105 киилэ диир ол хакка. Ол кини дьэ улахан ыйааһыҥҥа 120-ҕэ тустуон баҕарар диэтэ. Онно дьэ уруккуттан мин улахан ыйааһыҥҥа хахалар кииселлэрэ буолар диэн баҕалаах этим. Онон буоллаҕына илии тутустубут Яков Ивановичтыын. Онтон бу ол хакка билбэппит бу. Бу Аял Лазарев ол хакка 105 киилэлээх уһун ырыган уол этэ. Баҕата эрэ баар этэ, главное. Онтон дьэ бу улахан результат бөҕөтө кэллэ. Ол баран биирэ тиэмэтэ хотторуу да баар этэ, хотуу да баар этэ. Хас да сыл ылынан кэлбитэ. Мэдээллэр бастакы сылларга суох этэ. Ону биһи ханаабытын түһэрбэппит. Уйбаан Николаевичтыын биһи элбэхтэ көссөр этибит. Айааллыын редко көссөр этим. Сүбэлэһэр этим бэйэм медик үөрэхтээх буоламмын медикаментознай өттүн, психологическай өттүн ханаабытын бэйэ-бэйэбитин түһэрбэт этибит. Ол иһин да буолуо бу Айаал эмиэ ханаатын түһэрбэт, онон баран-баран испитэ. Оннук. Дьэ кылгас эттэххэ оннук. Дьэ Айаалга тылы биэриэххэ, Айаалы истибэтэхтэрэ Олимпиада кэнниттэн истэ иликпит хаҥатын. Ол иһин чулуу киһибит була эмиэ Айаал. Дьэ манна курдук үстэ Олимпиада кыттыбыт киһи биһиэхэ суох сахаларга. Онно хайдах курдук тааха гүлү кытта дьэ олоруннар борсовкаларын көбүөргэ уурбуттарын аан дойду барыта көрбүтэ. Дьэ биир тумус туттар дьэ итиллээччитэ эн туга этинете Иван Николаевич туһунан. Үтүө күнүнэн бу Иван Николаевич бу киһиэхэ барыта кэмигэр кэмнээх уонна били дьылҕалаах диэбит курдук ону мин бу баҕа санаам наһаа улаханы тоҕо диэхпиттэн онно бу просто миэхэ возможность шанс эрэ биэрин тустуохпун баҕарабын диэн били баҕалаах оҕо били хаха иһэрин таһыгар да мээнэ таххыбат этим ону ити 22 ааспар үөрэх бүтэрэрбэр улахан токкуйга түһэммин те бу олохпун спорка бачча биэрэн бараммын бүтэ ааларым хаддаары буолуо диэммин де утуккудаан игиннээн Иван Николаевичтин кэлэн кэпсэтэн дьарыктыыгын да диэн онно де улаханнык кини сразу ылла ылаат оннук ылыммакка давай үчүгдүк токкуйда ылынар буоллахпытына серьезно олох до конца үллүүбүт иин диэн те тыл бэрсэн ииннээн били үрдүнэн аннынан буолбакка оннук курдук үлэбитин саҕалыырбытыгар кини мин киниттэн ылыммытым диэн кини бастатан туран киһини киһи курдук иитэр эр киһи эр киһи буолуохтаах киһи киһи быһыытынан буолуохтаах аһаҕас дьоҥҥо көмөлөһө сатыыр наар үөрэххэ саҥаҕа тардыһар киһи буолуохтаах диэн төһө да билбитин иһин үллээбитин иһин эн тохтуохтааххын билэҕимсийиэхтааххын онно оннук буллан даҕаны оҥордун даҕаны эттин даҕаны сразу төттөрү түһэҕин диэн ону бу бастатан туран бу үөрэнээччилэрэ кини бу холобур бу Прокопий Петров буоллун Александр Контоев буоллун ити курдук элбэх үөрэнээччигэ кини оҕо диэхтарыттан именно иитии холобур киһи барыта спортсмен буолбат но спордунан дьарыктанар кыахтаах киһи элбэх буолла ол оҕо хаддааран били дьарыктаналларыгар эдэр хаддаан студенны хаддааран улахан да дьоннор кэлэн дьарыктанан ааһаллар ол онно барыларыгар бу бу холобур билин Николаев Алексей үһүс буллаан дойду ветераннарга ону кини холобур эмиэ Иван Николаевич киитиллээ диэбитэ уже аҕа киһи отуттан таххалаах киһи кэлэн мастер спорта России буолар билин улахан дьоҥҥо ветераннарга аан дойдуга миэстэлэстэ ити курдук кини барыларга аһаҕастык сыһыаннаһан көмөлөһөн төһө кыайарынан сүбэлээн-амалаан итидик олоххо наар сүбэ-ама биэрэр, сайдыыга биэрэр уонна санаа түһүөхтаах диэн. Ол саамай киниттэн диктиргиирим, хайыырым диэн төһөлөөх ыарахан, төһөлөөх ыарахан күнтэн күн аайы араас үөскүүр ыарахан. Кини утуйан турда даҕаны төһө да бүгүн ыараханнык ылын, утуйан турда даҕаны чэ, бэһээ диэн бэһээ бүттэ, бүгүн саҥа олох саҥаланна диэн. Ыллыбыт турдубут, хайдах быһаарабытый диэн. Билин ону ол эргитэ-эргитэ олордохпутун туһата суох. Хайдах бу билиҥҥи балаһынньыттан анньынан дальше барабытый диэн. Билинаар оннук. Оннукка киһи диктиргиир, соһуйар, онтон ылынан иһээн, үөрэнэн иһээн, онно оннук били бэйэбитигэр күүскэ күүскэ күүс, санааҕа санаа буолан эбиллэн, оннук дэ үлэлээн уһун сыл, элбэх сыл араас сири ыараханы тулуйан бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу Иван Николаевич абытайдаах улахан саха сирин тустуутугар, спордугар, эдэр ыччатыгар, көлүөнэ бөҕөтүгэр туһа бөҕөтүн биэрэн, бэйэтин аатын үйэҕэ хаалларан уонна бу аатын-суолун үлэтин биһи хайаан даҕаны арыйыахпытын наада уонна бу тренер-наставник статуһун сүрдээн улаханнык үлэлэстэ уонна арыйар баҕалаах уонна онтукатын кини үлэтин холобур курдук арыйан киһи төһөлөөх ыараханы төһөлөөх элбэх үлэни кыайыахтааҕын холонуохтааҕын туруорунуохтааҕын холобур курдук буолуон наада диэн саныыбын. Аял эн холобура элбэхтэ Осетияҕа дьардыгыт Иван Николаевичтын. Осетияҕа Казбек Дирикаевтыын Магомед Гусейна курдук чулуу тренердэр хайдах билсэр этэй? Хайдах кэпсэтэр этэй? Бастатан туран кини 2 сылларга, 90 сылларга ити сүрдээх ыарахан кэмигэр Кавказка бу саха һэрин спорда саҥа практически ити улахан бу Россия турарын саҕана турарынан саҕана били улахан элбэх криминал игин хаччы суох кэмэ туох кэмэ ыарахан кэмнэргэ кини онно дьэ тустууну арыйа сатаан сайыннара сатаан Кавказка элбэх конфликтнай ситуацияларга түбэһэ-түбэһэ омугун аатын түһэн биэрбэккэ, эр киһи аатын түһэн биэрбэккэ, ханнык баары вопроска бэйэтин туруорунан туруорсан итийдик сылдьаһан улахан ытыктабылы ылбыта. Ити сылларга Осетияҕа ыллааныта улаханнык сылдьыбат этилэр сахалар, онон манан те биир икки сбор диэбит курдук той хонно били үксүтэ улахан ыйааһыннаах дьоннор. Олин биһиэхэ били кырыйааннаах уоттар элбэхтэр буоланнар Дагестаҥҥа основном дыллар. Ону ити Осетияҕа тиийэрбитигэр буллаана практически барыларын кытта саҥаттан билсиһэн үлэлэһэн саҥалыырбытыгар Дедикаев 2-3 сыл буолан баран ити Артур Таймазов Артур бүппүтүн кэннэ арай ыҥырда. Биһи 2010-ҥа аан бастаан тиийбит, кини 2012-ге арай ыҥырда. Иван Николаев уонна Иван Николаевич киэһэ арай оргуйан аай сүүрэн киирдэ уонна Дидикаев чэйдэттэ диир уонна туох диир диэтэ диир. Давай мин эһигини көрөбүн кэтээн сүрдээҕин баҕараҕат сүрдээҕин үлэлии сатыыгыт Ну, опыккыт тиийбэтэ били көстөр диэн. Мин билигин бу Артур бүттэ, уонна мин эһиэхэ киһи быһыытынан көмөлөһүөхпүн баҕарабын, ытыктаан тураммын диэн. Дьиннээх бу киһи быһыытынан үлэни, аһаҕас үлэни мин ытыктыыбын, хаһан баара сыаналыыбын, ону эһиэхэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын диэн. Сөп, махтал Айаал халгы кыра тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Билигин 4 мүнүүтэ хынньалаҥ, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный биэриини быһа эфиргэ истэ олороҕут, истэ көрө олороҕут. Бүгүн биһиги Иван Николаевич Сивцевы ахтан-санаан ааһабыт. Бу Айаал Чөбаатык тренерин туһунан кэпсээтэ. Аны 2002 сыллаахха бары өйдүүргү пулуо хайдах курдук саха норуота өрөгөйдөөбүтүн, биһиэхэ икки чемпион кэлбитэ, Антон Иванов боруонса мэтээл ылбыта, бу чемпионнарынан Прокопий Петров, Александр Контоев буолбуттара. Дьэ биир ол чемпионат геройа манна кэлэн олорор Прокопий. Дьэ ол кэмнэри ахтан санаан ааһыахха, ол оччолорго дьэ хаамай хамаанданы бэлэмнээбит Иван Николаевич Сивцев буолар, кини онно сүрүн тренер этэ. Дьэ хайдах ааспытай? Чемпионат России. Бэлэмнэнии. Бэлэмнэнии тут олох эрдэттэн хаалмыта. Иван Николаевич эрдэттэн былааннаан именно иккитинчи сылы атаахари оҥорор гына. Отон именно миэхэ били тус тренер эмэтэ буолла Иван Николаевич. Анна били кини улахан ставка оҥорор этэ тоойто сбортон сборга наар иддэ хатыыр этэ миин результатын хоктаана иһин биир миин иддэ хатыыр Итэҕэйэр этэ дии. Итэҕэйэр этэ. Оны именно били Россия тустарбар булана атын атын сүбүнү бакара киһи тус тренер истэр эбит. Ынырар бак сүбэ киирэр. Ынырар бак кэлэн манна бар, манна бар, Иван Николаевич ками тохолаан кэлэн именно кини Иван Николаевич бит тылы этте дааны миэм били туох курдук болар. Хокон курдук болар. Диринник киирэр иһидэ. Аны киирэн. Кини киһи быһыытынан хайдах этэй? Киһи быһыытынан, тренер быһыытынан, аха. Иван Николаевич миэхэ туох биэрбитэй? Били мен эрдэ били аҕам хүтэрдээн бэйэм хиддер булан интернакка олоробун хайыы аны Иван Николаевич били туох курдук көстө миэхэ аҕа курдук көстө дьиэтэ аҕалан аһатар туора хаччы үп хаччы тиийбэт буола кэлэн хайыы көмөлөһөр буолан аҕа курдук көстө иннии кэнниэн тугунан тыынарбын тугунан аһыырбын оҕобун ханнык десакка биэрэрбин хайдах хайыырбын барытын ыйан кэрдэн биэрэрдэ икки саха курдук буолар. Онно. Степан Петрович оттон эн тэҥҥэ үллэһэр таҕан ити 2002 сыла ахтан санаан хара. Де биир хаамай саха историятыгар кызыл көмүс букунан хуруллубут кэн бол. Ситэрэн эттэххэ Иван Николаевич тренер буолан уһарыллыыта ситэн-хотон иһитэ советскай кэмтэ саҕаламмыта. Онтон тоҕуону сыллар кэлинтэ бүгүн хас да киһи санатта батта. Үрдэ ыарахан кэмнэргэ онно кини бэйэтин туруоруммута уонна ити 2001 уонна 2000 контуептар аан дойду кыайыыларынан уонна 2002 сылла уже толору улахан аптарытыаты тренер статуһун үрдэ ордук кэрдиискэ таһааран уже юноша Россия сборнайын, молодежь Россия сборнайын эппиэттээх тренерин быһыытынан үлээбит киһи уже ити сылтан Джамбула Тедеев командатыгар бигэтик киирбитэ 2001-тэн иккиттэн. Уонна Олимпийская сборная командаҕа биэһин биэһи биэһин түөрт килинити эппиэттиир туохтаах этэ, кини статустаах этэ. Онутон кини маннык улахан таһымҥа бу Россия сборная командатын таһымыгар тиийитэ үлэтинэн хамнаһынан ханнык да биссиинэн тугунан буолбакка чисто бэйэтин киһи быһыытын хаачыстыбатынан билиитинэн көрүүтүнэн уонна омуктары кытта кэпсэтэ үөрэммитинэн доҕор табаарыс буолан олох сүрдээҕин ытыктыыллар диэн аһаҕастык этэбин. Онон ити 2 тыһыынча бу бу орто дойдуттан барыар кинини ити маҕан Леонид Николаевич этэн аһарбытын курдук эмиэ хас ханна тиийдин тустууга сыһыаннаах специалиһы көрүстүн эбэтэр Кавказ киһитин көрүстүн тустууга тугура боппуруос буоллаҕына Иван Николаевич диэн бастакына ыйыппытынан бараллар. Вот онон бу сүтүк саха тустуутугар үрдэ улахан диэн бэйэм толкуйдуубун. Онон биһи өссө кини үлэтин хамнаһын уонна оҥорбут үлэтин үйэтитэргэ туох барытын оннотон үлэлэһиэхпит үлэлиибит диэн эрэн этэбин. Сөп. Онон бу Леонид Николаевич Спиридонов барарыгар кэпсэти олдоҕуна туох тохтобул буолбута дии, оны этте холобура киниэхэ холобура дьиэ уот боппуруоһугар күүскэ үллэспитэ диэн олох бэйэтин оҕотун курдук туруулаһан араас тойотторго киирсэн сөбүлэҥнэрин ылан киниэхэ холобура условияны барытын оҥорбут. Казахстантан көһүүтүгэр. Ананы Казахстантан көһүүтүгэр барытын кэпсэтэн элбэх киһини оннук хайаба булуохтаахпат. Кини оти тас дойдуларга көһүүгэ тон уонча киһини бу Аял буоллун, Контоев Александр буоллун, Леонид Николаевич буоллун, Семен Семенов буоллун, Михаил Захаров буоллун. Ити уолаттара туох даҕаны маннык тугу суох отон аҥардас бэйэтин авторитетынан уонна тон бисиитинэн көсүүтүнэн үчүгэй баҕатык ол дойдулар салайааччыларын кытта ити дьыллар оҥоһуллубуттара диэн этэбин. Сөп. Дьэ, Аял, эйиэхэ эмиэ этэргэ дылы иккис ахан кэриэтэ булуохтаах дии, Иван Николаевич. Холобур, тус олоххотугар эмиэ холобур Прокопий курдук эмиэ кэпсэтэр этэ да бар. Отто оннук баалла. То тренер диэн бу бэйбэҕэр итэҕэлин, эрэбилин холуур аҕаар курдук, чугас табаарыскар курдук буолуохтаах, били туох да кистибилэ суох. Ол эрээри субординация диэн иһин биир баар буллаай. Тренер диэн эмиэ иһин биир статустаах туспа, иһин биир аҕаҥ курдук, аҕаҥ кытта курдук иһин биир кэпсэппэккин булла. Ону бу бэйэбитигэр били сыһыаммыт чугас, но бэйэтэ туспа субординациялаах буолар. Уонна сүрдээх арбаҕа кини дьарык спорт өттүнэн биһиги барытын ыллахха били нааннык элбэхтик онно киирбэт. Дьарыктанабыт, сыыһабытын баһаардыбыт, хайдах көннөрөрбүтүн баһаардыбыт, ханнык эр былааннарбытын токуйдаатыбыт. Уонна аата кини кэпсэтиитэ, кэпсээһинэ, үөрэтээһинэ, такайааһына диэн били сүбэ-ама олоххо. Оҕо иитиитигэр буоллун, даже булка бардаххына туохтан саҥалыыргын, итэҕэл өттүнэн буоллун, төбөн токкуйа эн үчүгэйгэ баайга-дуолга мэлийээһиҥҥэ ханнары хотторууга били олоххо араас буолар булла. Хайдах сыһыннаһаргын, хайдах буолуохтааххын, те барыта оннук бэйэтин холобуруттан ылан олоҕуттан кэпсиир, атын дьон киэниттэн кэпсиир. Ону ити курдук хэрдээр онно били киһи орто олоҕунан буолбакка чаҕылхайдык олоро сатыахха диэн. Били улахаҥҥа төһөнөн атын дьон мээнэ ылбаттарын, ылматтарын ылына сатыахха диэн. Били наар оннук аһары масштабнай, аһары кыахтаахтык, көхтөөхтүк. Онно кини бээтин били билиититтэн, бээтин бериллибит иититтэн аһары таххан. Холор кыра дэриэбинэҕэ ол 500 киһилээх дэриэбинэ уон оҕолоох ыалга төрөөбүт улааппыт оҕо маннык курдук таһымҥа таҕыстаа бээтин бу төбөтүн кыаҕынан кинини оҕо хаддиэттэн оннук кииппэтэх буоллахтар ди ону оннук курдук киһи били хаһан баарар омугун иннин диэкки диэхтээх аатын суолун түһэн биэриэ ухтаахтын ону холуун мин киниттэн ити курдукка бу сүрдээх элбэҕи үөрэнээн онно сүрдээх элбэҕи холобур оҥостон бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри олох бу үөрэнэ сылдьабын онтукатыгар бу сорох этиилэри кэлин кэлэллэр били сааһырдаххына саас кэллэҕинэ ханнык ыарыхан кэллэ арба конкретно маннык арба ситуация маннык гыныаххына диэн били онтон өйдөөн кэлэн. Биһиэхэ манна бу истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит суруйаллар, һэп. Степан Петровичтан ыйытыаххыт дуо диэбиттэр, дьиэ кэргэнин туһунан, һэп. Хас оҕолооҕо, хас сиэннээҕи. Кини тон 64 сыллаахха ыал буолбута. Алла Алексеевна тон билигин улахан далбар хотун улахан дьиэ кэргэн ийэлэрэ, эбээлэрэ буоллаҕа дии. Түөрт оҕолоох, уоллаах, үс кыыстаах. Уонна тон сыыспап буоллахпына сэттэ иһиннээх бүгүн. Вот. Онутон Иван Николаевич дьиэ кэргэнигэр сүрдээх болҕомтолоох, сүрдээх кыһамньылаах, вот оҕолоругар аҕа тапталын барытын биэрбит киһи буолар. Алла Алексеевна ийэ быһыытынан ити дьиэ кэргэнин оҕолоругар, сиэннэригэр күннэтэ ол үлэ олох. Оттон Иван Николаевич үлэтэ тахсыылаах буоларыгар Алла Алексеевна оруола үрдэ улахан. Туох баар тыылын кэннин кини этон көрдөҕө иһиттэҕэ дии. Онон тон Алла Алексеевна улахан махталлаахпыт биһиги. Так онон тон итинник этэбин дьиэ кэргэнин туһунан. Ити итини кыратык толорон билдэххэ, ити соҕуруу ыһыртахха тренер бэйэтэ ыйыталаһар хас оҕолооххун диэн киниттэн Иван Николаевичтан ханнык туох үөрэхтээхтэри, оҕолоохтор да кэргэннээхтэр диэн дии курдук. Ону бардын этэр, ону бары үрдүк үөрэхтээхтэр, оҕолоохтор, үлэлээхтэр, хамнастаахтар, ону диэтин уотун игин те барытын ыйыталаһаллар, ону хаддах ону барытын успейдигини диэн. Били тренер үлэтэ диэн эн күнү-күнүнэн атын дьон олоҕун олоруоххун наада буолла диэн таһынан холор ол иитиллээччилэрин туһугар ый-ыйынан сбордарга сылдьан ону киниттэн о ону сөҕөллөр эн хаддах бу бириэмэ булаҕаный диэн иитиигэ диэн оҕолорун аргы табах проблемата баар да диэн холор тойукка элбэх били тренергэ оннук проблемалаахтар били иитии кэмигэр бэйэлэрин оҕолоро тиийбэккэ хаалар бириэмэлэрэ оннук курдук элбэх киһи проблеманы көрсөр буоланна киниттэн ити өттүгэр били аны төһө тылларын төрөөбүт тылларын төһө билэллэрий итэҕэллэрин төһө билэллэрий диэн били омуктарын ону интэриэһиргииллэр ону кини барытын этэн биэрэринэн хайыырынан кэпсииринэн олох наар сүрдээҕин сөҕөллөр уонна бу киһи кырдьык дьэ улахан мындыр туккурдаах эбиккин кыахтаах эбиккин диэн били сөҕөөччүлэр киниттэн Аял эн холобура тохтуу дьубутун дии холобур иннинэ олимпиада кыттарын кыттыбатын биллибэт этэ онно холобура ыарахан кэмнэргэр Иван Николаевич хайдах сүбэ туох сүбэлэри биэрэр этэ төтөннөргөр төһө төһө күүс буоллаҕай иккитэ тохтуу дьубутум 16 сылтан 20 сылга диэри тохтообутум 4 сыл буолмун төннүбүтүм олимпиада көспүтүгэр биир сыл иннинэ уонна бу билиин эмиэ сиспин иин эпэрээссилтэн тохтоон бараммын бу биир сыл иннинэ эмиэ төнүннүм онно барытыгар кини наар били сүбэ ама наар биэрээддэр били тустуук эн тустар кыахтааххын тустуу өттүнэн этэр буолуха ханнык баар момеҥҥа билин тустууга төнүннүн дааны сразу результат кэлиэ олох үчүгэйгин опытын бар кыаҕын бар диэн били наар оннук хайыы Арааһатты мин бүттүм диэн маһадьамылар. Сүүс бырыһын бүттүм диэн маһадьамылар. Ону кини оннук хэддээрин били ненавязчиво маннык аажо капля камень точит диэби курдук. Кыра кырыл оннук этэһэддэр. Суруйар, эрийэр оннук били хэддьабыт. Он оннук ылан бэйэм да өйдөөбөккө уже сборка арай уһуктан кэлэн бу пятница схватка күнүгэр арай уже 5-6 уолу кытта тустуохтааххын уже былааннанан уһуктан кэлэн хабдах манна тиийэ аллын бүппүт киһи ону Токио Олимпиада кэнтэ эми бүтэн бараммын те кэбис бачча үлүгэр травма операция кэнтэ эми же за год до Олимпиады эми арай сборга уһуктан кэллим сетя а так онно ты үлэ хамнас туһунан эмиэ сүбэлиир хайа хайысха өттүгэр үлэлиир буолахха хайдах үлэлиэххэ наадатын инчэ наар оннук били сүбэ ама өйөбүл курдук биэрээддир. Степан Петрович. Оттон Иван Николаевич кытта мин улух бу ортолуйтан барылы бигэ үлээтэ бакамнаатахпыт дии. Мин киниэхэ тэрчэллэ сылдьыппын эмиэ тоһоҕолоон билиэтэтин дии. Ону то кини кэнники бу үрдээх туохтук тон туох чакабы киэҥ өйдөбүллээхтик этэтилир буолбута. Мин күүһүм оҕолорбор диэн, иитиллээччилэрбэр диэн этиитэ оннук итинник курдук үрдээҕин бу оҕолорун туһугар элбэхтик кыһаллыбыт, туруласпыт уонна ол тула бэйэтин кыһатын, кыамтатын барытын биэрбит киһи буолар. Суох, ол аата туора аҕалан биэрии бу киһи киһи буоларыгар, бу киһи бу бу спортсмен уже спортивнай карьерата бүтэн атыҥҥа көһөн эрэригэр эбэтэр дьиэ кэргэн тэринэн Олоххо киириитигэр үрдээх үчүгэйдик барытын уонча сыл кини тула сылдьыбыт, онтон аҕыйах да сылларга кэлэн кылгастык кэлэн барбыт оҕолор тон инник көлүөнэ оҕолор аны элбэхтэр буоллаҕа диэбит да олохторун булууругар билии-көрүү тон диплом үөрэхтэрин ылыыларыгар эгин барыта кинис эппитэ барыта оруннаах уонна тон бириэмэнэн симбииситэн кэлэр ыал буолуулара да буоллун үөрэхтэрин бүтэриилэрэ игин олоххо тахсыылара барыта бигэ тирэхтээх уонна көмүскэллээх. Оннуттан биир тугум диэн биһи Иван Николаевичтыын элбэхтик сылдьаммыт дугдалаах хаххалаах курдук этибит өрүүтүн. Сөп, махтал. Дьэ, Иван Николаевич, бу этэргэ этэргэ үөрэнээччилэрэ кини күүһэ буолар булла. Оны үөрэнээччилэрэ бииргэ үллээбит доҕотторо бааларын тухары механабар элбэх кинини кини аатын үйэтитэр үлэлэр барыахтара дии Кинигэ да баар буолуоҕа, уонна күрэхтэһии да баар буолуо диэммит эрэнэбит дии кини аатынан. Онон Иван Николаевич Сипсеп аатын саныыртаха кини өрүтүн тыыннаах курдук биһиэхэ буолуо. Онон күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр манан биэрибит түмүктэнэр, чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.